Beth yw'r anhwylder dysfforig cyn y mislif, neu PMDD? Wel, yn y bôn, mae'n gyflwr sy'n effeithio ar y hwyliau tua 5% o'r holl pobl sy'n cael mislif. Gall symptomau ddechrau tuag wythnos cyn eich mislif, ac mae'n fel arfer yn cilio fewn ychydig ddyddiau ar ôl gweudi'r mislif. Gall symptomau PMDD gynnwys iselder, pryder, aniddigrwydd a dicter. Gallech profi newid eich chwant bwyd neu colli diddordeb yn eich gweithgareddau arferol. Efallai y byddwch yn cael trafferth cysgu neu ganolbwyntio. Gallech hefyd dioddeb o symptomau corfforol, megis bronau poenus a stumog chwethedig. Mae rhai o'r symptomau hyn yn gyffredin i'r misglwyf. Fodd bynnag, gall pobl â PMDD brofi gofid sylweddol a gall y cyflwr amharu ar eu bywydau pob dydd yn gyffredinol cyn y mislif. Efallai y bydd y rai sydd â cyflyrau iechyd meddwl presennol yn gweld bod eu symptomau'n gweithio cyn fawr yn ystod eu cylch mislif. Rydym ni'n galw hyn yn weithygiad cyn y mislif, neu PME. Dydyn ni ddim yn gwybod beth yw achos PMDD. Hyn, rydym ni'n gwybod ei bod yn gysylltiedig â newid hormonau yn ystod cylch y mislif. Mae hyn fel arfer yn ddigwydd rhwng ofylu a gweudi'r mislif. I gael gwybod a ydych yn dioddef o PMDD, ystyriwch siarad â'ch GP ac olrhain symptomau mewn dyddiadur dros o leia 2 cylch mislif. Gall cymorth cychwynnol gynnwys meddyginiaeth, megis cyffuriau gwrthiselder neu dulliau atal genhedlu genheuol, yn ogystal â therapiau siarad. Mae'r Ganolfan Genedlaethol ar gyfer Iechyd Meddwl yn astudio'r cyflwr mwyn gwella diagnosis, triniaethau a chymorth i rai â PMDD. Rydym yn gwahodd y rheini sydd â phrofiad o PMDD neu PMS difrifol i gymryd rhan mewn astudiaeth ar-lein, ac o bosib gyfrannu sampl o boer neu cymryd rhan mewn dyddiadau'n monitro hwyliau. Helpwch ni i wneud wahaniaeth ac ewch i cymraeg.ncmh.info/predict.